Þeir eru velkominn í Flöskudagsmessuna í lokaðu viðtalokkar. Við erum hér konum með Goddinn og Ása. Goddur, hver er þín íþróttasaga? Já, ég æði fótboltari frá því að ég var 6 ára gamall og upp til svona 17 ára aldurs og já, fótbolt er nægilega eina íþrótt að segja eftir eitthvað alveg viti. Já, hvenær hættir að byrja? Já, það er eins og ég segja svona í kringum 17 ára aldurinn. Það er ekki svona kringum eitt ár síðan núna eða eitthvað. Kringum það. Þú hættir á toppnum? Já, ég hætti á toppnum, það má segja það. En þín, Áfmundur? Mín ítlátt að segja náttúrulega þrælmögnu. Ég er líklega að byrja svona 6 ára aldur líka í boltanum, fótboltanum. Hætti nú heldur snemma. Ég kláraði fjóðarflokk held ég að æfa. En ég held að hann að spila alveg tvö ára viðbót, nátti ég að við ekki. Ég var svo góður. Þú varst kallaðið Zidane, eða? Ég var kallaðið Zidane. Samt spilaði ég vörninni, ég veit ekki að hverju. En já, þetta var mörgnu, þetta var magnaðan tími og maður stóð sér frábæðlega. Það hafði ekki tíma fyrir þetta. Það er bara þannig. Nú ég er náttúrulega að spila með, byrjaði með Valreyðarfirði, stórveldinu. Svo fór ég austra, Eskifirði. Og svo lá leiðin á botninn, þannig að Fjarðabyggð. Það var ekki fallegt. En Goddur, hvað gerðir þú eftir boltan og af hverju? Ég bara byrjaði að stunda líkamsrækt og hef gert það síðan. Bara að voru meiðsli og svona spilið inn í fótboltan, þannig að maður var að finna sér eitthvað annað að gera. Hvað gerðir þú eftir fótboltan, Ásmundur, og af hverju? Hvað hef ég gert? Ég hef nokkuð mér bara gert ekki neitt að því. Líf mitt er að fara í súinn. Ég hef setið uppi og áði feitur og átt bara auðvitað líf. Það er núna, það er fínt núna. En hápunktu felið sem var klárlega þegar ég það er tveið hápunktar í skóla, tveið mörg á ferlinum. Það var svolítið skallið á Ólafsfirði á Niklas mótinu. Svo ein bomba fyrir þetta teik á bóðamótinu, nei á góðamótinu í bóðanum. Það var líklega sem hindarflokki í bæði. Þetta var ekki hápunktur. Tvö glæsileg mörg. Já, væri sagt. Smelt honum við hægri þetta teik, 90 mínútur. Tveir með samtíð mitt. En talandi hápunkt, hver var þinn hápunktur? Ég held ég verið að segja þegar ég skoraði stór glæsileg mark á móti Þór í bikarnum. Á Akureyrarvelli, þetta var glæður í þriðja flokki. Smelt honum inn á boltinn datt fyrir fæturnar og bara rétt fyrir framan markið inn í markteignum og hamra honum í netið. Þetta var góð tilfinning. Mjög ljúft. Mjög ljúft. Ásmundur, hvað borgaður er mörgum fyrir að læka prófælmyndina hérna á Facebook? Þetta er mjög langur listi. Getur nú ekki talað nöfnin en þetta er hatt í hundra mann sem ég búin að borga. Þannig ég er ekki mjög mörg læka svona að sjálfstöðan hjá fólki. Nei. Þetta er svona 100, ég veit ekki alveg, þetta er pluss mínus. Og ertu með Simma í vinnu við að kommenta á myndinum? Já, ég er í að Simma núna fyrir 2 vikum og hann er staðsnöður. Þetta er náttúrulega þvílík newsfeed sem að kallinn að gefa. Stelpurnar alltaf ekki læka það sem hann læka, þannig að hann stend sig vel. Dýrt að hafa hann reyndar en það bjargast. Og hér á lokum, Ásmundur, geturðu komið með eina styrlaða staðreyndu sjálfa þig? Sjálfa mig? Já, ég myndi líklega til að segja það að það við ekki með það. Ég er með 6 tær á vinstri löppinni, vinstri og fæturum. Það er kannski ekki merkilegt en... Það er magnaði. Það er fínt. En þú, Goddur, ert þú með einhverja stuðlega staðreynd fyrir okkur? Já, ég er bara... Það kom með, ég ætli toppnáttri ás. Það ætli að koma með einhverja svona fótbolta tengda bara. Ég held ég að nú oftar en ekki verið vítaskytta liðsins í fótboltanum, en ég er samt örugglega að klúra fleiri vítum heldur en ég hef skorað á mínu ferli. Þannig held að segja frá því. En þú reyndið þitt besta? Já, ég reyndið mitt besta. Og það er það sem skiptir máli. Á þessum orðum þá slúttum við flöksudagsmessunni. Þetta búið að vera skemmtilegur tími. Við þökkum fyrir okkur. Once a year I'll see them for a week or so at most. I should go.